sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ruhi Syekh Abi, wa ila ruhi Syekh Abi Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila ruhi Syekh Hujjatul Islam Abi Ahmad bin Muhammad. Wa ila ruhi Syekh Yasin. Rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Jadi, nyang ka na dilikot teuntang peukara bah mita ileumèe nyang wajéb, artinya ileumèe nyang fardhu ain, ileumèe nyang rôh dalam peurintah wajéb untuk tameurunoe. Meunyo hana tameurunoe, han sah. Han sah geutanyoe tatinggai dalam dunia nyoe dalam ridha Allah. Hai tinggai, tinggai aju. Teutapi nyang keubeubeh buet lé geutanyoe, tinggai nyan tinggai dalam masalah. Masalah tanyoe deungon Allah, masalah tanyoe deungon Rasulullah. Nyang geuboh nan deungon ileumèe wajéb ain. Karena neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dalam peukara ileumèe nyang wajéb tameurunoe ileumèe lhèe macam, ileumèe tauhid, tasawuf dan fiqah. Étna ukuran glah geutanyoe deungon tuntutan lhèe macam nyan. Ileumèe tauhid étna tameurunoe ngat glah tanggong jaweueb tanyoe deungon Allah, dan ileumèe tasawuf étna batas jih, ileumèe fiqah dubna batas jih. Nyang ata nyan ka lheueh neupeugah lé ulama-ulama awai batasan nyang meuseuti han jeuet han geutanyoe tameurunoe. Sabab meunyo hana lhèe macam ileumèe nyan, nyan hana peue jak peugah ya keu Allah, meusti peugah tok ya tan. Karena neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Hana makhluk lam donya nyoe nyang yö keu Allah, keucuali nyang na yö keu Allah adalah ureuëng nyang neubri iéleumé agama lé Allah. Dubna neujok, 'et ukoran tamakrifah keuteuntuan Allah nyang geukheun ulama. Makna ulama ureuëng nyang na iéleumé teuntang atoran Allah, teuntang atoran Rasulillah, teuntang atoran syariat Allah. Ubé-bé tateupeue meunurot droe teuh. Meunan dilée geutanyoe. Nyoe sabe keudroe-droe geutanyoe ulama. Ulama peue? Ulama droe teuh. Ulama meunurot droe teuh. Kiban ulama meunurot droe teuh, peue atra nyang ka jeuet geutanyoe. Masalah doa seumayang, nyan geuyue peurunoe ureuëng laén. Masalah rukon seumayang, peukara-peukara nyang wajéb dalam seumayang, nyan geuyue peugah bak ureuëng laén. Nyan hana tapeugah desya tanyoe deungon Allah. Artinya, nyang geukheun deungon ureuëng, nyang geukheun deungon ulama, orang yang mengerti dengan ilmu, selanjutnya melakukan, menjalani kehidupan dalam dunia nyoe sesuai dengan iéleumé. Teuma untuk yö keu Allah, nyoe han saban, han santeun. Lagée tapeugah malam jih, malam Senin nyang ka u likot, keunapa ada perbezaan di antara kalangan geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng beriman teuntang yö keu Allah? Lagée peutanyaan sahabat, "Keunapa, ya Rasulullah, ada beza antara kamoe deungon gob, antara lôn deungon ureuëng laén, antara ureuëng laén deungon ureuëng laén lom? Peue atra nyang beda antara nyang lé Nabi?" "Wa minhum yakhsya, wa minhum lam yakhsya." Sebahagian daripada kami terlalu takut dengan aturan Allah, dan sebahagian daripada ureuëng laén, ya, ya geucit, tetapi ala kadar. Nabi neujaweueb, "Wa man wajada halawatil iman, faqad khasya'a, wa man lam yajid, lam yakhsya." Orang yang telah mendapati manisnya dalam iman, maka orang itu akan takut kepada Allah. Dubna gét iman tanyoe, nyang keudubna yö. Han saban. Peue atra han saban, han saban cara tajalani udeb. Lagée ka trok watée seumayang, ka azan. Ladôm ureuëng nyang hana geupeureumeun teupeu, begitu trok watée azan nyang geukeubah peue-peue nyang na geubeudôh geujak bak kulah gatoi seumayang. Tanyoe tateupeue si wajéb seumayang. Man tajeuet kheun siat treuk. Pakon tajeuet kheun siat treuk, siat treuk? Nyan keudubnan jeuet geutanyoe. Nyan keudubnan muphom tanyoe. Jadi dikheun dak tu. Bah teukeudi meuninggai tian nyan, teuntut lom sabab watée geutamong. Teuntut. Mun ka lheueh taniet meunoe siat treuk. Ha, nyang keu taniet teuh meunoe siat treuk. Nyang keu itém ka taniet niet. Ha, taniet siat treuk. Takira geulahat. Sabab hana rencana tapeugah, hana tapeugah, hana taseumayang. Seumayang man siat treuk. Ha, nyan huköm peusiat treuk nyan peue? Jeuet peue han? Meunyoe tayakin panyang umu, jeuet, man ék panyang. Ha, han teuntée, berarti han teuntée geuyue jak. Ha, nyoe bak jak nyoe na tingkatan. Bak jak laju, ha. Ha, na tingkatan. Walaupun watée seumayang nyan luwah, hai jeuet inoe, jeuet siat treuk seulama mantong na dalam watée. Tetapi bagi orang yang meyakini ketentuan Allah Taala berlaku kapan saja, di mana saja, dalam detik kapan pun yang dikehendaki oleh Allah, termasuk yang memutuskan rencana geutanyoe nyan maté, nyang nan maté hana watée. Sabab maté nyan na sabe-sabe. Hana watée jih. Iza jaa ajaluhum, kalau sudah sampai waktumu. Kapan waktunya? Allah Taala nyang thée. Geutanyoe hana tathée, berarti lakukan segera. Nyoe bak meusegera nyoe, 'et na ukuran mamèh iman, 'et na ukuran muphom tanyoe deungon keuteuntuan Allah nyang keunan itapeubuet. Nyoe keuh nyoe nyang han geubi mabek, han geubi putra na nih, han geubi meulalée geutanyoe dalam dunia nyoe, keucuali bak mita ata nyoe beumuphom. Ha, keubatasan jih na. Ha, batasan 'et na bataih tameurunoe ileumèe tauhid. 'Et na geukheun geutanyoe ka meuiman. Kon sempurna, ka meuiman. Nyan taneuk peugah ka sempurna, oh nyoe treb that. Ha. Óh lheueh nyan, ileumèe fiqah 'et na ukuran. Ileumèe tasawuf 'et na ukuran. Nyoe meuhana jeuet ileumèe nyoe, ho nyang tajak desya tanyoe. Ha, tajak keunoe, tajak keudeh, tawét keunoe, tawét keudeh, tanyoe geupeudosa lé Allah. Pakon geupeudosa? Kenapa kamu lakukan itu, sedangkan kamu meninggalkan perkara yang geupeuwajib lé Allah? Nyang keu nyan. Padahai ka lheueh. Ha, jadi ka tameurunoe ini ibu budi kah? Ha, ini ibu budi, pak budi, yah budi. Ha. Sidroe-droe, sithon beu watèe. Ha, bak taturi budi sithon, taturi ma sithon, ha. Ha, turi yah budi sithon. Ha, ka lheueh buet nyan hana teumpat pike, hana teumpat peulaén. Nyan salah. Salah ureueng yue. Ka na peurtanyaan, tapi watèe nyan padum buleuen nyang ka u likot, ha, na peurtanyaan bak Abu watèe beuet di Banda Aceh. Adakah ada istilah dosa jariah? Peue dosa jariah? Orang lain yang melakukan dosa, kita wajib bertanggung jawab. Artinya, aneuk nyang peubuet dosa ikeunong ma. Aneuk nyang peubuet dosa ikeunong yah nyang ka meuninggai. Meunyoe ma ngon yah hana geupeurunoe aneuk, 'an ukuran bataih ileumèe fardhu ain, keunong. Man lé geutanyoe uroe nyoe nyang tateupeue adak nyoe, berarti bèk lé tapiôh, ngat glah mak teuh. Sira tapeuglah droe, tapeuglah ureueng chik. Karena perintah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Yang pertama sekali diperintahkan oleh Allah kepada orang tua yang sudah dikaruniai anak, keu ma keu yah nyang ka geubri aneuk, nyang phon wajéb dalam agama nyoe di ateueh ma, di ateueh yah. Berarti hai nyan nyang kon wajéb seumayang. Wajéb seumayang, wajéb puasa. Na peue laén nyang wajéb keu ma keu yah? Watèe uroe jeuet keu ma, watèe uroe jeuet keu yah. Pajan jeuet keu ma, pajan jeuet keu yah. Nyan uroe nyan meutamah tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb, tanggong jaweueb wajéb. Nyang teuh, peuturi Allah bak aneuk geutanyoe. Karena nyan hadis, karena nyan peurintah, karena nyan hana hal, hana alasan untuk hana tapeubuet, sehingga na ureueng tanyong. Apa na? Na ureueng tanyong, pakon ilèe na azan bak punyueng aneuk miet? Aneuk miet ban lahé. Hah? Na meusti taazan nyang bak ureueng nyang ban lahé nyan. Inong agam geusunatkan untuk azan. Atas nama ka lahé keunoe u donya. Geuyue azan. Pat dasar? Alasan ulama keu neupeugah ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, neuyue azan, geusunatkan azan bak punyueng aneuk miet lagèe neupeugah dalam kitab I'anatut Thalibin dan kitab-kitab nyang laén. Ha, disunatkan bagi mak, bagi ayah, nyang ka jeuet keu yah, watèe lahé aneuk, watèe geuteurimong amanah Allah Taala aneuk miet, geuyue azan lé. Nyoe hadis nyoe. "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidah." Begitu aneuk nyan trok keunoe dunia dalam keadaan hidup, maka kenalilah pada anakmu itu siapa Allah. Mangkiban tapeuturi aneuk miet ban lahé. Meuitong deungoe that. Bèk ilèe tapeugah ituri nyoe, ituri jih, mumai hana ituri. Untuk lepas uhdah, untuk lepas tanggong jaweueb, maka azan. Nyan inan ka meudeuntai bak azan nyan, bak kalimat nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan geulantoe tapeugah bak aneuk teuh, "Nyak, tirayeuk kah bèk mong. Bèk teukabu kah. Bèk kalawan, bèk kalawan Allah Taala. Allahu Akbar. Hanya Allah yang berhak berkuasa. Asyhadu an la ilaha illallah." Aneuk meutuwah ka meuiman ngon Allah. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka meuiman nyang bahwa hana Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad nyan Rasulullah. Nyang ka lheueh tapeuturi. Ilèe beu, óh lheueh peuturi keuteuntuan. Peuturi Allah, peuturi Rasul, peuturi syariat Allah. Nyang teuh syariat Allah, keuteuntuan Allah. Di antara keuteuntuan Allah, salat. Hayya 'alas shalah. Lakukan salat. Watèe kah ka rayeuk teuh nyang ka balek keuh ka seumayang. Seumayang nyan wajéb. Hayya 'alal falah, bèk kameungon ngon ureueng pungo. Peue makna hayya 'alal falah? Marilah bergabung dengan orang-orang yang mencari jalan kemenangan. Falah nyan neuk kamita ngon dalam donya nyoe nyang ék mé kah dalam syeuruga. Nyan phon kon ka tawasiet. Jadi watèe manyak jih nyang ka tapeugah, "Hayya 'alal falah." Mari kita menuju kepada kemenangan. Ngon peue? Ngon kebaikan. Artinya nyan panggilan dasar. Óh lheueh tapeugah lom, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Man ék bak geutanyoe? Han, Allah Taala nyang kuasa. Allah Taala nyang bisa menguasai semuanya. La ilaha illallah. Bék kameutuhan keucuali deungon Allah. Ha. Nyan phon-phon baroe jih. Mai tanyoe uroe nyoe, ka ubé-bé na watée nyoe barô tajak. Ék glah teuh, glah seulama mantong tatem jak. Ha. Brat. Ha, hai meunyoe reuta geutanyoe tajak beuet, nyoe boh peue tajak beuet, keutiga tapeutalikin. Ha? Ha, duek-duek umu geutanyoe tabeudôh tajak, tajak, tajak. Keunoe, ha? Ha, jadi meunyoe teuka di reuta-reuta umu tanyoe tabeudôh tajak beuet kan? Antara jeuet ngon hana jeuet santeun. Ha, nam phom, muphom, muphom, nam phom, muphom. Ha, hana turi lé nyang teuh muphom teuh hana. Ha. Cuma lagée haba nyan. Masa usia belajar nyoe hana batai. Ha. Jadi makin tajak bacut-bacut, tajak aju-aju, lagée tapeugah malam baroe. Ha? Menghadirkan diri dalam majelis ilmu, maka dapat mengkafarahkan 70 kehadiran geutanyoe pada majelis kelalaian. Taduek sagoe nyoe, taduek sagoe jih, lalée tinoe, lalée tideh, nyan dosa tu. Meukaleueng-kaleueng ngon peurintah Allah Taala, "Wal asri innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu," dum taboh-boh umu teuh. Boh-boh umu bak hana peureulée. Kiban cara tataubat nyan bak boh umu nyan? Tôb ngon beuet. Pat na beuet dah jak. Tiga tajak tajak duek keunan, nyan teutôb 70 boh keulalaian. Berarti jai that. Hai nyoe keuh. Ha, ma mati takira-kira. Tak tiga tak ék beuet, teutôb 70 boh keulalaian. Buet ya, buet bak buet lalée, barangkapeue buet lalée. Nyan kiban cara geukira saboh keulalaian nyan padum minét geukira. Berarti meunyoe siuroe simalam 24 jeuem, takira ajulah. Saboh-saboh keulalaian nyan meusti takheun sijeuem. Lam siuroe simalam lé geutanyoe na lalée teuh. Mupadum-padum jeuem. Ha, ngon sijeuem tajak beuet nyan ék teutôb. Hai dak han teutôb, ka teupèh-teupèh na. Walaupun lagèe awak nyoe tuléh kan. Tôb ulèe teuhah punggong. Ha. Ha, jadi judul na judul maséng-maséng. Pokok jih ka tatôb ilèe peue nyang peue-peue wai ya. Ha. Maka di ateueh hal nyan, peunteng mita ileumèe agama nyoe. Ha, wa dzalika anna man lam ya'rifuhu ya'rif, anna man lam ya'rifahu haqqa ma'rifatihi lam yuhibbahu haqqa mahabbatihi, wa lam yu'azzimuhu haqqa ta'zimihi wa hurmatihi. Berarti, kesimpulan jih beuki, geucok ju garéh, garéh gata. Hamba nyang yö keu Allah, hamba nyang na ileumèe agama dan benar ilmunya. Wa dzalika, dan bermula demikian, bahwa sesungguh seseorang yang tidak mengenal ia akan Allah, yang tidak mengenal ia nyaman akan haknya Allah, dan dia tidak mengenal akan kaedah untuk mengenalnya Allah, niscaya tidak pernah hadir dalam kehidupan nyaman kehebatannya Allah. Dan hana tadong lé geutanyoe. Dubna batas, dubna buet nyang payah tanyoe peubuet untuk tapeurayeuk Allah. Kenapa? Karena tak kenal. Watèe hana taturi, kon lheueh buet tanyoe hana meuri. Watèe hana meuri, hana beda. Watèe hana beda, maka terjadilah hal yang menyimpang ngon kehidupan. Cinta keu Allah. Kiban cara cinta keu Allah? Dubna cinta keu Allah, dubna taturi Allah. Meunyoe ureueng hana geuturi Allah, hana mungkin trok cinta. Tak kenal maka tak sayang, ha? Ha, tak sayang, makanya tak cinta. Ha, watèe tanyoe hana taturi, hana timbul sayang. Sayang keu Allah, sayang keu agama Allah. Meunyoe ka tasayang keu agama Allah, teuntèe saja Allah Taala geusayang keupada geutanyoe. Watèe geutanyoe ka tasayang, watèe tanyoe ka geusayang lé Allah, Allah Tanyoe tasayang keu Allah, Allah Taala geusayang keu geutanyoe, timbullah cinta geutanyoe keupada Allah. Ha, berarti meunyo ka timbul cinta, nyang geukheun cinta, kiban lé cinta? Memberi tanpa mengharap jasa. Nyan cinta. Ha? Bri hana ilakée. Karena sayang. Lagée geutanyoe tajok sesuatu keu aneuk, hana payah ilakée, tamita sit keu jih. Geutajok keu peurumoh, hana payah geulakée. Meunyo teukeudi mantong payah geulakée, nyan berarti hana sayang. Ha. Kiban? Ha, kadang hana peureulée. Tetapi itanyoe nyang ka tajok, ha? Yang namanya pemberian seorang kekasih kepada kekasih, kan hana ilakée. Ha. Lagée ureuëng jok kacang keu cewek, eh? Nyan hana payah yue bloe. Ha, si ibloe keudroe, ya ju hana péng mutang. Maka sayang. Ha. Man óh watée ka jeuet keu peurumoh, ka payah lakée. Pakon? Ka deuh cinta laén kadang. Ha, ka payah meudawa, bak meulakée nyan ka payah dawa. Nyang hana dawa, nyang hana jok. Ha. Fabil ilmi ya'rifuhu wa yu'azzimuhu wa yahabuhu. Maka karena ilmu yang mengenal ia yang seseorang akannya Allah dan membesarkan ia akan Allah dan menghebatkan dia akan Allah. Karena dengan ilmu lah geutanyoe taturi nyang teuh Allah, óh lheueh ka taturi nyang teuh Allah, óh lheueh nyan lé geutanyoe ka tapeurayeuk. Tapeurayeuk keuteuntuan Allah, hana nyang leubeh rayeuk daripada peue laén. Óh lheueh nyan lom, lé geutanyoe ka tapeuhebat, tiada yang lebih hebat daripada Allah. Nah. Nyan untuk trok bak tingkat nyan, nyan keuteuntuan, keuwajiban. Hana pat he. Sehingga na ureuëng teumanyong, ha? Ha, na ureuëng tanyong, tapeugah singkat ilée keu gambaran. Ha, na ureuëng tanyong bak Ibrahim bin Adham teuntang peukara lhée macam iéleumé nyoe. Peunteng beulajar tiga ilmu, yaitu ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ngon ilmu fiqah. Dubna na peunteng jak beuet, dubna keupeuntengan untuk beulajar ilmu agama. Sehingga tangieng ureuëng-ureuëng awai, nah, nyai gobnyan, nah, hai nek-nek geutanyoe nyang ureuëng nyang malem-malem awai, hana nyang leubeh peunteng dalam udeb geutanyoe gobnyan keucuali si jak beuet. Nyoe tanyoe jak beuet, oh, tak beuet geutanyoe nyoe kon peureulée keu malem geutanyoe, pajan malem teuk. Ha, kon hai malem muda-muda geutanyoe. Ha? Ha, malem insya Allah. Sabab nyang geukheun malem nyan lheueh tateupeue tapeubuet. Ha, teuma nyoe tanyoe tajak beuet nyoe tapeugadôh seutré. Ho jak, peugadôh seutré. Ha, peugadôh beuban. Ha, beuban mental, beuban jiwa teuh. Jadi ngon tajak beuet, lalée teusiat. Ha, daripada taduek ideh bak keudè jih corona sabe-sabe peugah. Ha, tatasoi peugah kan? Kan leubuet seutré keudroe teuh. Ho nyang tangieng kon. Ha, tajak sagoe jih meurumpok ngon ureuëng nyan, tajak sagoe jih meurumpok ureuëng-ureuëng thot meurumpok. Kan leubuet ka brigand teuh. Ha. Kan leubuet tabeudôh tanyoe teucok keusimpulan lah bak tajak beuet. Óh watée ka tajak beuet ka na beurita barô. Peue beurita barô? Ada yang lain dari yang biasa geutanyoe deungoe. Tacuyueng, tatunyueng-tunyueng, tacép-cép, tatimang-timang. Item kab bak ulée teuh. Akhirnya geutanyoe trok keuteunangan. Lagée tapeugah jameun ho keuneuk jak. Ka beuet. Putra na, putra na jeuet keu teuma lheueh ka beuet. Hai jeuet ku hana. Man, aku jak-jak aju. Ha, man trok keunan peubuet. Nyang kubé buet kan, kée kan kuat beuet. Putra lé, kuat puléh seutré. Ha. Meunan cit, ada ureuëng-ureuëng laén lagée nyan cit. Mandum tanyoe na masalah pribadi teuh. Bubé raya masalah. Pulang lagée nyoe, tamah-tamah masalah. Tiep brat aju meunyoe-meunyoe, hana ureuëng nyang peugah aman. Tanyoe susah, gob susah, teuh meurumpok sabe-sabe susah teuh. Ha, ma awai-awai peugah. Ha, kiban. Ha, hana keunoe ban peugah. Kiban hana keunoe ban peugah, bék ka peugah lé ban meunan keudeh. Pakon, sabab nyang hana takoh lagée nyan, peugah tajih. Ha, peugah tajih, tanyoe susah droe teuh bubé raya, teuh meutamah ngon susah gob lom. Mangka hana galak teuh. Ha, teuh tabeudôh tajak beuet, lalée teuh siat. Ha, lalée teuh, hai peue lalée, lalée teuh bak tadeungoe. Meunan cit meuteudeh keudeh neujak, tabeuet inoe. Ilong nyang peugah, lalée lom cit. Nyan masalah, dum masalah. Sama-sama tateupeue na masalah. Teuma paleng kureueng, gata peugah ureuëng nyan ju. Lam 24 jeuem na seunang sijeuem ka jeuet. Daripada susah sabe-sabe. Trok lam teungeut susah deh. Pakon susah lam teungeut? Hai, lé burông lé. Taleumpong kon-kon, wewen, teuh pajan na seunang teuh. Ha, iceukak lé bunoe mah. Ha, pokok dari phon jaga teungeut susah, trok lam teungeut mantong susah. Ha, taleumpong trok ureueng lakèe utang keutang. Ha, hati hana mangat. Ha, teuma ah watèe lagèe-lagèe meunoe tabeudôh tajak beuet siat, aman teuh siat. Nyan jawaban geujok lé Allah. Jangan lari daripada ketentuan lôn, geupeugah lé Allah. Meunyo hana kaplueng bak lôn, aman kah. Sabab nyang ék peuaman geutanyoe Allah. Nyang ék bi keuteunangan keu geutanyoe Allah. Ha. Meunyo teukeudi inan tayakin lé geutanyoe dan nyoe lagèe nyan, maka tajalani lagèe nyang neuyue lé Allah. Dubna ék tapeubuet, nyang keu dubnan keuteunangan teuh. Dubna ék tapeubuet, nyang keu dubnan jalan keuluar bagi geutanyoe. Na ureueng tanyong, ha? Bak Ibrahim bin Adham jameun. Teuntang masalah peukara nyang meunyangkot deungon wajéb mita ileumèe fardhu ain. Ikhtilaf ulama fihim pada mereka itu makna ini hadis, teuh ini hadis, hadis nyang neupeugah lé Rasulullah, yaitu Pak dah dia. Hadis nyang neuriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud, yai gobnyan neucok daripada Khatib, yai Khatib neucok daripada Ali, dan geuriwayat oleh Tabrani, dan neuriwayat lé Baihaqi, dan juga neuriwayat lé Abi Sa'id. Peue teuma teuma hadis nyan, "Al-muslim man salamal muslimun minal lisani wa yadihi." Nyang geukheun deungon ureueng Islam adalah ureueng nyang geupeuseujahtra ureueng laén daripada lisan gobnyan dan daripada jaroe gobnyan, dari peue geupeuseujahtra, alal izai, di ateueh menyakiti. Nyoe sama dengan nyoe leungkap. Nyang ta nyang geukheun ureueng Islam, ureueng Islam nyang ék jaga peurasaan gob. Nyang ta nyang geukheun ureueng Islam, ureueng Islam adalah ureueng nyang ék peuaman keuhidupan ureueng laén. Ureueng Islam nyang beutôi adalah ureueng Islam nyang deungon udeb gobnyan han beuban ureueng laén. Ureueng Islam nyang beutôi adalah ureueng Islam nyang jeuet keu ubat di saat sakét ureueng laén. Seulama lé geutanyoe meugohlom ék lagèe meunan, nyan Islam geutanyoe, Islam percuma. Hai ka ingieng geutanyoe lé ureueng selesai. Dia meureumpok geutanyoe, gai tom tai pih. Pakon, beuban. Meulaya. Ha? Hana uroe nyang hana meulaya gob. Meulaya teuh. Teuka jeuet keu peunyakét. Islam, Islam geupeugah. Tetapi meunan peugah Nabi kan meunan. Maka untuk ék tapeuseujahtra ureueng laén, nyan peuseujahtra droe lé. Untuk ék tapeuseujahtra até gob, nyan peuseujahtra até droe. Untuk ék tapeuseujahtra tuboh gob, peuseujahtra tuboh droe. Untuk ék tapeuseujahtra, tapeuseulamat gob daripada neuraka, peuseulamat droe lé. Meunyoe droe keu droe teuh ék, sama dengan hana tadong até ureueng laén nyan. Maka, 'oh watèe taneuk ngieng di ateueh keujadian keuhidupan geutanyoe seuhari-hari, meunoe lé phon. Meuseu ileumèe tauhid cuntoh. Ék na lé geutanyoe tamuphom teuntang tauhid nyan. Peue makna tauhid? Tauhid peuesa Allah. Seulama lé geutanyoe tameuudeb untuk tapeuesa Allah, nyan meumasalah bacut-bacut tepat, ata nyang na dalam dunia nyoe, nyang peunteng meunoe, tanyoe Allah Taala bèk meuganggu. Artinya keuteuntuan Allah Taala bèk meuganggu ngon geutanyoe. Keuteuntuan Allah Taala nyan geukheun deungon syariat, syariat nyan fiqah. 'Oh watèe geukheun deungon fiqah, geukheun deungon ilmu, deungon peumahaman dalam memahami syariat, na dua macam. Na zahiriyah, na batiniyah. Ha, meuteun lagèe seumayang. Nyan seucara lahé geukheun seumayang nyan wajéb, zahiriyah. Óh lheueh nyan na seumayang, seumayang baten. Peue teuma na seumayang baten? Khusyuk. Ha, khusyuk até seumayang dan lain sebagainya. Geutanyong lé ureueng. Bak soe geutanyong? Bak Ibrahim bin Adham. Dasar pertanyaan nyoe di ateueh hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nyang hadis nyan geucok daripada Ibnu Mas'ud, peue? "Thalabul halal faridatun ba'da faridatin." Óh lheueh nyan, deungon hadis Saidina Anas, "Thalabul halal wajibun ala kulli muslimin." Óh lheueh nyan hadis Ibnu Abbas dan Ibnu Umar, "Thalabul halal jihadun." Wa yarwi, dan riwayatkan orang bahwa sungguh, "Anna minaz zunubi ma la yukaffiruha illa lahum fi thalabil halal." Bahwa sungguh sebahagian daripada dosa yang tidak ada kafarat, terkafaratkan akannya, kecuali bagi mereka-mereka itu yang menuntut halal. Dan di sisi Baihaqi dalam Sunan dan dalam Sunan Baihaqi, hadis susunan Baihaqi dan Dailami dalam Musnad Firdaus, "Thalabu kasbil halal faridatun ba'da faridatin." Artinya, karena bahwa sungguh menuntut yang halal, thalabu kasbi, tuntut usaha yang haleue, adalah asal wara' dan pedoman daripada takwa. Dan geuriwayat oleh Nawawi dalam Bustanihi, an Khalaf bin Tamim, qala, "Ra'aitu Ibrahim bin Adham bisyam, faqultu, ma uqaddimuka? Qala, lam uqaddim lil jihad, wala li ribat, walakin la asba'a min habdil halal. Wa hadza qaulu ibadi ahli Syam. Wa ilaihi mala Yusuf bin Asbat, wa Habib bin Harib, wa Wahib bin Warad, wa akharun. Wa min qail huwa ilmul muamalah." Ya. Dasar ata nyan, maka apakah ilmu alladzi yang geutuntut akannya ilmu itu fardu lagi yang lazim? Wa mal haddul ladzi la budda li abdin min tahsilihi fi amril ibadati? Fa'lam annal uluma allati talabuhu faridun fi jumlati salasi, salasatun, ilmu tauhid, ilmu syariat, yakni ilmu yang takluk, ilmu sir, yakni ilmu yang meusangkut paut dengan masalah até, dan ilmu syariat. Nyoe mita ilmu nyoe, keupeue tujuan tamita ilmu nyoe? Ngamoe, keupeue tamita ilmu lhèe macam nyoe? Ngat meuri haleue ngon hareuem. Mita ilmu tauhid, mita ilmu fiqah, mita ilmu tasawuf. Nyoe lhèe macam ilmu nyoe ho taba. Tanyoe udép lam donya nyoe dua macam. Peue dua macam? Meunyoe kon haleue, hareuem. Nyang ata haleue ngon ata hareuem nyan meusapat bak geutanyoe. Ilmu nyang bak geutanyoe ban lhèe macam, óh lheueh nyan haleue ngon hareuem pih meusapat lam keuhidupan geutanyoe. Makanya lé Imam Ghazali peue neupeugah? "Al-butun kal bustan, wal bidaru, wal aklu wa syarbu kal bidar." Perutmu itu bagaikan sepetak kebun ataupun sepetak tanah. Sedangkan makanan dan minuman yang engkau makan bagaikan biji-bijian yang engkau tanam. Nyoe pruet geutanyoe nyoe kan, lagèe tanah blang. Ie ngon bu nyang tanyoe pajoh ataupun makanan nyang tanyoe pajoh lagèe bijèh. Paih that bijèh, han paih tanah. Hai timoh. Tak tabu padi ateueh teupal. Nyang paih tarajah lé. Walaupun mungkin keu timoh, tetapi bak adat han. Óh lheueh nyan paih that tanah, tatabu padé soh. Hai tem cit. Maka nyan yak mita ilmu syariat, yak mita ilmu tasawuf, yak mita ilmu fiqah, nyoe masalah ngon haleue ngon hareuem. Sabab huköm Allah Taala peue? Haleue deungon hareuem nyoe nyang paleng rayeuk. Huköm syar'i nyang paleng rayeuk haleue ngon hareuem. Meunyoe kon haleue, hareuem. Meunyoe kon hareuem, haleue. Meukroh, barô imiyueb nyan. Mubah, imiyueb nyan. Khilaf aula, imiyueb nyan. Dasar permasalahan haleue ngon hareuem. Artinya, jeuet ngon han jeuet. Peue keu bak tauhid lagée nyan cit. Bak fiqah lagée nyan cit, bak tasawuf lagée nyan cit. Haleue ngon hareuem. Makanya sigohlom lé geutanyoe membicarakan tabeudôh tamita ileumé lhée macam nyoe, bersihkan dulu dirimu. Nyoe tanyoe ka tabeudôh tajak beuet. Ci peugleh droe lé. Kiban peugleh droe? Peugleh droe daripada masalah. Tanyoe nyoe ka tatem jak beuet, ka tajak bacut-bacut. Ha, tajak tadeungoe-deungoe, tadeungoe-deungoe, tadeungoe-deungoe. Berfaedah tidak lheueh tadeungoe nyan? Nyan droe tanyoe. Watée tadeungoe aturan Allah Taala na meuri pikeran teuh. Oh, watée ka meureumpok deungon kesalahan-kesalahan nyang pernah geutanyoe lakukan, na meubri beban teuh, meubeban. Man teuh meubeban pakriban, rencana perbaiki, rencana. Ka lheueh neupeurbaiki, gohlom, pakon. Meukaleueng-kaleueng, ngon peue, ngon pulan. Oh, na masalah. Nyan masalah nyan hana soe teupat, nyang teupat droe teuh. Maka jih, asal peundomen nyang paleng rayeuk dalam dunia nyoe, sebagaimana nyang na dalam hadis nyang ka lheueh geuriwayatkan di para sahabat-sahabat, "Talabul kasbil halal faridatun ba'da faridatin." Menuntut usaha yang halal itu adalah kewajiban setelah kewajiban. Artinya roh lam wajib. Mita usaha nyang haleue huköm jih wajib. Di antara buet wajib nyang geuyue lé Allah, nyang geuyue lé Rasulullah adalah halalkan kehidupanmu. Kiban cara haleue kehidupan geutanyoe? Haleue kehidupan geutanyoe ngon cara taibadat. Ngon cara taikot aturan Allah. Han ék taikot meunyoe geutanyoe meumasalah. Maka jih le that hadis, le that peurintah nyang na geuyue bak geutanyoe, tuntut nyang haleue. Jai that hadis nyan, tuntut nyang haleue huköm jih wajib. Seuteulah wajib, na wajib laén lom. Wajib seumayang, wajib nyoe, wajib jih. Han jalan wajib seumayang bak geutanyoe. Seumayang wajib. Tanyoe han ék tapeujalan. Pakon han ék tapeujalan? Na masalah. Nyan lagée ureuëng pih ié hana geubuka ateueng, hana geubuka peuneulah. Ié ka lheueh talhôb, dia tak seutôt ié trok keudeh u nulop. Óh lheueh nyan talhôb trok ié, ka peunoh lam lueng. Ék lam blang nyan hana tabuka peuneulah. Ha. Teukeudi lheueh tabuka peuneulah, hana tadhau ateueng nyang ruhueng. Idong ié. Han cit. Makanya lé geutanyoe óh watée tabeuramal deungon amal nyang tanyoe peubuet nyan, gambaran jih, faedah daripada amal yang telah kita kerjakan, kita bisa membawaki kepada keberkahan dalam udeb. Nyoe maken taibadat, maken meukarat udeb. Tina masalah. Nyan masalah nyan hana soe teupat. Nyang teupat droe teuh. Droe teuh pih hana teupat. Pakon hana teupat? Hana ileumé. Ha. Hana ileumé untuk tamuphom kata nyan. Sehingga geukheun. Peue neukheun? Pakon ilée mita usaha nyang haleue nyan meurupakan hal nyang wajéb? Karena bahwa sungguh tuntut usaha nyang haleue itu asal peundomen bagi ureuëng wara. Geutanyoe barô ék tapeuibadat kan, beuwara. Bék bulo. Wara nyang meunoe. Nyang keu wara. Tapi nyang penting haleue. Meunyo hana haleue beujai pih hana keupeue. Ha, bék sampai dai teuh han teutem untuk mita haleue 1 miliar, pajoh hareuem 100 ribée. Nyan han teutem. Na péng haleue 1 miliar, tapi payah pajoh sie asée lé sikrek. Barô meurumpok sie kaméng saboh beulangong, beutatem tagun sie bui sikrek. Tengok gak deuk. Hai, ureuëng droeneuh ureuëng proyek-proyek noh lah. Ha, awai ikot-ikot tender muphom lah. Ha, pun tapeugah trang-trang that maleue that ureuëng teupeh. Ha, itu bunoe mulai tapeugah jaga perasaan gob. Ha, payah jaga perasaan kah? Ha, jaga, bék teupeh. Ha, that bék teupeh awaknyan teumeureuka teuh. Ha? Hai meunoe? Iji óh watée taneuk peugah kan, meunyoe teuka sayang teuh keu ureuëng, sayang teuh keu ureuëng nyan ngon geutanyoe syara teuh, peugah beugét-gét. Kai peugah bék ka urosan dong ka. Kah ka peubuet tadroe keu mantong. Nyan bék meungalah teuh. Usahakan dekati. Kadang hai deungoe ta geutanyoe peugah. Iji ngon soe nyang alang. Na ureuëng nyang alang droe iji. Tabeudôh geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyan teupeugah bak jih. Nyan meunyoe beutôi tanyoe sayang teuh. Pernah kejadian, soe nyang hana turi lé Ibrahim bin Adham? Hai tanyoe hana taturi, tapi kita sering mendengar nama Ibrahim bin Adham. Walaupun tanyoe kon ureuëng meudagang, tanyoe kon ureuëng beuet, geutanyoe kon ureuëng duek lam dayah meuploh-ploh thon, tapi Ibrahim bin Adham nyan, na tajak-jak bak Jumat, na tadeungoe nan. Ha, na geukheun-kheun lé khatib. Cerita jameun Ibrahim bin Adham. Soe Ibrahim bin Adham nyan, pokoknya nyang geupeugah nyan ju. Ha, soe Ibrahim bin Adham teungoh geupeugah nyan. Ha, lé ureuëng peugah, beh hantom geungieng kibahi geuh. Ha, na cerita-cerita palai. Menanti malam nyoe. Tapeugah Ibrahim bin Adham, cerita Ibrahim bin Adham. Kiban Ibrahim bin Adham? Kita tidak pernah melihat bagaimana bentuk wajah dan rupa dan kehidupannya. Tetapi, hal kehidupan geuhnyan, hal ihwal kehidupan geuhnyan teuma udeb geuh, hari ini diabadikan dalam kitab nyang rayeuk-rayeuk. Artinya, keu contoh teuladan bagi geutanyoe. Ibrahim bin Adham mantong bisa kita jadikan teuladan, apalagi Rasulullah, ulôn para sahabat. Dubna hebat Ibrahim bin Adham. Bak geujaga droe geuh lam donya nyoe, ngon ék geuibadat, ngon ék geupujoe Allah. Meunyoe diri Ibrahim bin Adham, tanyoe na tadeungoe cerita geuh nyan, tasawa ureuëng kaya. Geuh nyan raja, ureuëng kaya. Bak saboh malam geuh nyan teungoh geuéh ateueh kasô nyang cukup mewah, kama nyang cukup lagak. Krak-kruk di ateueh. Di ateueh loteng. Meuganggu. Geutanyoe soe nyan? Na soe pih. Soe nyan? Na soe pih. Gadoh. Malam teungoh lagée nyan krak-kruk, krak-kruk. Ka lhée malam, penasaran. Soe nyan? Meunyoe basa tanyoe, mi ai seuôt. Mami buet keunan. Pakon ma? Ipeugah haba ata krak-kruk. Bak malam keulhée deuh geudeungoe lagée nyan. Imeusu binatang. Hai Ibrahim bin Adham, meunoe cara droen lakée syeuruga bak Allah Taala. Soe lé droen? Meunyoe dub noe mangat teumpat éh, nyoe meunoe lagée istana rumoh droen. Dub noe keumewahan droen, reuncana neumita syeuruga Allah Taala, bék neumeulimpah. Teukeupak. Geuteubiet inan, geusuet bajée keumeugahan, geusuet bajée sutra, geujok keu ureuëng rabe kaméng, geucok bajée ureuëng rabe kaméng, geusok keu geuh. Meugeujak meudewana untuk geujak poh keuseunangan dunia nyang na bak geuh nyan. Ureuëng kaya. Ureuëng kaya, bahkan raja lom. Hana nyang hana bak geuh nyan. Teutapi dudoe geuh nyan meunoe geupeugah. Rupanya, seunang nyan meureumpok bak hana tamita. Pajan droe, watée hana tapajoh. Óh watée tatem pajoh nyan hana droe, jeuet keu peunyakét kadang. Meuri maméh, óh watée tatuoh tabeue. Meunyum tabeue, óh watée peureunah tarasa maméh. Tareumpok kon bak ata nyang talakée. Aku menuntut sesuatu, maka aku dapat sesuatu bukan pada yang aku tuntut. Nyoe lagée nyoe dudoe geupeugah lagée nyan. Igeuh nyan geumita teunang ngon rumoh raya, ngon udeb nyang mewah, ha, ngon keuhidupan geuh nyan nyang lumayan, nyang beutôi-beutôi lumayan. Teutapi keuseunangan geuh nyan keuinan. Geuteubiet dari sinan ngon tapak geujak. Tapak geujak, teup, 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 geutheun deuk. Ha, le that kisah-kisah geuh nyan nyang memang unik. Ha, geujak musöm lam guha. Geuneuk ngieng kiban cara Allah Taala geubri bu keu geuh nyan. Kan na tadeungoe tanyoe ceurita nyan. Dan na geupeugah-peugah lé khatib, lé gurée-gurée tanyoe watée uroe Jumat. Ka hana tareumpok keudroe teulangsong lam kitab, dan ata nyan na lam kitab. Peue keujadian? Ibrahim bin Adham ka musöm lam guha. Ijak bi ié, meunoe geupai geuh nyan. Geuneuk ngieng kiban cara Allah Taala geubri raseuki keu geuh nyan. Geuéh lam guha ka lhée uroe ka deuk meukat-kat geuh. Uroe keu lhée, itamong awak meurusa. Kareuna ka malam itamong treuk awak jak meurusa lam guha nyan. Dih deungoe ureuëng meuheueh bak sagoe jih lam guha. Ibeudôh jak lhôh, pai lhôh bak ingieng Ibrahim bin Adham. Hana iduri awak nyan Ibrahim bin Adham. Ka meukat-kat deuk geuh. Kheun ngon awak nyan dua. Kadang-kadang sijuek geuh. Icok ija limbot, ipeusijuek, ipeulimbot. Mantong meukat-kat. Peue tapeulimbot ureuëng deuk. Ha. Ma awak nyan pih hana iteupeue. Iteumanyong han geudhôt. Dudoe ipeugah. Kadang-kadang nyan deuk geuh. Man kiban cara man deuk geuh. Tanyoe pih ruti sikrek sagai. Kai tanyoe teuga teuh. Tanyoe jeuet tamita laén. Tapi geuh nyan jih lé. Jeuet cit. Icok ruti lé ngon, ipeuab, han geuab. Teuôt lé awak laén lom, iteuôt lé ngon. Pakon han geuab. Ho meunan rukon. Sang nyoe ka brat that deuk, jadi ka meugancéng igoe, kiban sungkét. Icok sikit ni sungkét abah, ineuk cilok ruti. Dudoe baru geumusoh. Hai. Hana meugancéng igoe ku lôn. Bèk ka sungkét-sungkét igoe lôn, patah igoe-igoe teuh. Salah droe hana peugah-peugah. Pakon teuma? Nyoe uroe nyoe ka lôn patéh. Allah Taala geubri makanan kepada ureueng nyang membutuhkan maka. Seulama mantong na jatah udép dia na, na raseuki. Man padum uroe, lhèe uroe tatheun deuk nyan na makanan. Han tatem pajoh ngon abah ipasong silang. Cit teh. Bèk jieb ié, bèk pajoh bu, lhèe uroe lhèe malam pak rubah. Nyan tipa bu teuh leupah lé. Ka rubah teuh ka don. Nyan icok lé ureueng mé rumoh sakét. Ipa bu teuh ka leupah. Pasong silang impus. Jeuet teh. Ha. Nyang yo keudeuk pusit. Ha? Trok rumoh sakét. Nyan ureueng ka hana-hana leupah bu nyang ka nadak-nadak. Ka ngon silang icok bu kah? Seulama mantong na jatah, geujok lé Allah. Man cara? Na cara droe keu Allah Taala. Bèk susah. Lé Ibrahim bin Adham pernah bak saboh uroe, gobnyan geubeurangkat di nanggroe Mesir, geubeudôh geujak u nanggroe Irak, putoe ah. Yo. Ngon guda lom geujak. Geubloe makanan. Ha, keuneuk woe Palestina. Ha, geubloe makanan di sinoe. Boh kurma geubloe. Geubloe boh kurma, ha, lé boh kurma lé ureueng untuk bekal gobnyan dalam perjalanan, geujok bèk. Rupa jih bak isukat lé awak nyang peubloe, na ata gob sineuk, hai na ata ureueng po keudè. Kon ata itamah, ata rhot lampang. Bak iron-ron nyan, meukumat sineuk. Karena gobnyan aulia Allah Taala teungoh geuwoe nyan, deuh geudeungoe malaikat geupeugah haba, na malaikat dua droe, geuupat Ibrahim bin Adham. Oi, gobnyan. Nyan geuibadat, geuibadat, tapi ata gob sajan geuh. Nyan hana geuteupeue nyan aneuk kurma gob lampang nyan. Malaikat geuteupeue, gobnyan hana geuteupeue. Karena geudeungoe lagèe nyang geupeugah lé malaikat. Nyan meunyoe teuka deuh meunyoe lagèe nyan cara nyang geuibadat, nyan keu ureueng martabat keu Allah Taala. Allah Taala hana galak keu na ata gob bak geutanyoe. Karena geudeungoe haba malaikat lagèe nyan dari Palestina, keuriwang geujak u Irak lah. Peubuet, geujak jok aneuk kurma gob sineuk. Ét na jiôh Irak deungon Palestina. Brat ung. 3000 kilo. Untuk sineuk aneuk kurma gob geumeuhabéh geujak puwoe, padum minggu habéh watèe geuh. Mai tanyoe. Hana itamah tayue. Nyan na, teutajak, meuseu teukeudi tajak keunan bak Apawi, le tarasa ngon tablawa. Ha? Ha. Bloe teungoh kilo. Pajoh? Sikilo. Oh lheueh nyan tabloe boh rambot. Tarasa boh anggor. Na idin na geuneuk tham teungoh geutimang. Até keunan puah. Cit tanyong. Mah geujeuet peugah, kon jadi tabloe. Geuteupeue, geuteupeue, kan kajak teumeureumpok na cara reugoe tapi. Mah reugoe mah. Meunan-meunan geutanyoe ureueng bloe. Ha. Oh lheueh nyan lé Abu Yazid Al-Bustami. Ha? Abu Yazid Al-Bustami. Nyang teungoh tapeugah peugah kehidupan. Kehidupan ureueng-ureueng nyang alim-alim mo. Aulia-aulia Allah. Iya kan ke? Tinggai ni gampông di Iran. Abu Yazid Al-Bustami nyan di Iran, daerah Iran. Na geujak putra na daerah Babilonsia. Jiôh keudeh bak ujong jih. Ha. Jadi geujak keunan u gampông nyan, jiôh sang daerah 700 kilometer. Berarti meunyoe 700 kilometer, ka trok Jambi misalnya. Meunyoe dari sinoe ka trok Jambi. Ah watèe geubloe, geubloe gobnyan na geubloe boh kayèe, boh kayèe ubat, dua boh. Hana geungieng teungoh geubloe, rupa jih boh kayèe nyan na sidom dua neuk. Geutanyoe bloe boh rambot Indrapuri. Sidom-sidom nyoe puwoe jinih nyoe. Gobnyan hana geuteupeue na sidom bak boh kayèe. Geubeudôh, lheueh geucok boh nyan ka lheueh geubayeue, geuwoe teuk keunoe gampông. Ah watèe ka trok keunoe gampông, paih geubuka ata nyan geuneuk cok, geuneuk peugöt, ban geukalon sidom dua boh. Susah geubeudôh. Geumeuseuleuah geucok boh nyan, geupasoe lom bak teumpat geusot, geujak puwoe keudeh u gampông lom. Tanyong lé ureueng, "Hai Teungku, ka neuriwang lom goe?" Nam sigoe minggu keudeh beurot-rot. "Oh, Teungku, ka neuriwang lom." Lok puwoe sidom geupeugah. "Sidom peue?" "Bak boh kayèe lôn bloe bak droeneuh nyan, na iseutôt sidom dua boh." "Meunan keupeue nak puwoe lom keunoe hai na igop-gop, ikira nyang ureueng pungo." "Sidom gak puwoe bak that." Geujaweueb, "Sidom nyoe na keuluwarga hai. Takot meunyoe teukeudi idéh gampông lôn, ijih hék that bak dimong udeb. Jih na habitat droe. Itanyoe ka hana meunan kah? Teutabloe boh rambot na, teupot, beudroh sidroe. Ha, meuntée-meuntée keudeh. Model-model nyan cara tamudeb, nyan ka jeuet lagée meunan. Maka sukar. Bunoe ka na tapeugah, ureuëng Islam adalah orang yang tidak mau menyakiti makhluk Allah. Berarti dia kan jiôh that meunan. Ha. Ai meunan lé ureuëng dak mai droe Nabi apa kiban? Hai, beutôi tinggai bak droe. Sabab itanyoe pih teungoh tameurunoe, ya. Tetapi yang paling penting, putra, kita mesti mengakui dengan hal yang lagée nyoe watée ka tateupeue, berarti mantong banyak kesalahan. Bak saboh uroe na ureuëng teumanyong bak Ibrahim bin Adham. Putra geuteumanyong bak gobnyan, "Wahai Ibrahim bin Adham, lôn tanyong bak droeneuh." Watée Ibrahim bin Adham geujak u nanggroe Syam. Watée geujak u nanggroe Syam, na ureuëng teumanyong bak gobnyan. Putra geutanyoe geujak u Suriah. Nyoe dasar daripada riwayat Nawawi dalam Bustanihi nyang geucok jih daripada Khalaf bin Tamim. Qala, berkata ia, "Ra'aitu Ibrahim bin Adham." Neupeugah lé Khalaf bin Tamim, "Bak saboh uroe lôn kalon Ibrahim bin Adham gobnyan geujak u nanggroe Syam. Faqultu, maka lôn kheun bak Ibrahim bin Adham, 'Wahai Aba Abdullah, ma uqaddimuka? Mana yang engkau dahulukan, wahai Ibrahim bin Adham?'" Geutanyong lé Ibrahim bin Adham balek, "Putra teuma nyang lôn dahulukan?" Geujaweueb lagée nyan, "Antara mita iéleumé deungon jak muprang. Ma uqaddimuka bainal jihad wa talabul ilmi. Kalau di hadapanmu ada dua masalah besar, yang kedua-duanya meureumpok syahid. Tabeudôh, tabeuseutôt ureuëng jak muprang, maté tanyoe dalam peperangan, geubri pahala syahid. Tamong syeuruga. Teungoh tajak lé geutanyoe meureumpok ureuëng teungoh geuék beuet, teungoh geumeurunoe syariat Allah, teungoh geumeurunoe huköm Allah. Ka lheueh tateupeue lé geutanyoe, maté dalam teumpat beuet juga mendapatkan pahala syahid. Bak saboh uroe itanyong lé ureuëng bak Ibrahim bin Adham, "Wahai Aba Abdullah, mana yang engkau dahulukan di antara dua perkara yang paling mulia ini?" Nyang teuh, dua perkara nyan antara muprang deungon tuntut iéleumé. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, di luar dugaan. "Lam uqaddim li jihad, wala li ribat." Saho hana kujak. Muprang hana kutem, jak ék beuet hana kujak. Mang ka hireuen kah? Oh, hana warah lé droeneuh. Masa ureuëng jak muprang droe hana seutôt? Kamoe nyoe jak muprang. Idroe hana jak. Kamoe nyoe jak ék beuet. Idroe hana ék. Meunyoe teukeudi jak muprang hana tem, jak beuet hana ho sineujak droeneuh. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Walakin la asyba' min habdil halali." Aku lebih senang untuk mengenyangkan perutku dengan sepotong roti yang halal. Hana lôn jak muprang, hana lôn tem jak ék beuet, hana lôn tem seumeubeuet, keucuali meunyoe na dua boh macam nyan, maka lôn leubeh memilih untuk mencari sepotong roti yang halal aku makan. Meunyoe teukeudi meunyoe bahasa kasa geutanyoe, oh, meunan, peue sila ulée nyan. Ha, nyan kamoe nyoe theun budé. Idroe nyan nak seutôt tong budé. Ha. Nyan mi bahasa ureuëng ilham. Ha. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Oh, kon meunan syedara meutuwah. Nyan ata nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi. Teutapi ilôn hana lôn tem jak mita, hana lôn tem jak muprang, dan hana lôn tem jak ék beuet, nan dukot. La aqduru alal jihadi wala manfaata alal ilmi illa bihabdil minal halali. Illa bi aklil halam, illa bi aklil halali wa syurbil halali. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kita tak akan pernah berani untuk terjun dalam sah peperangan. Siapa pun tak akan berani turun dalam sah peperangan. Dan ilmu yang kita dapatkan daripada majlis tidak ada faedah bagi geutanyoe. Keucuali barô beuhe tajak muprang, tajeuet jak theun aneuëk budé, tajeuet jak theun aneuëk panah, tajak muprang deungon kaphé, ék tapeubuet, ék tapike lagée nyang ka tabeuet nyang geupeurunoe dalam agama, lagée geupeurunoe lé para ulama-ulama, ék tapeubuet, ék tameuprang, manfaat iéleumé nyang tanyoe mita, nyan sumbernya, dasarnya daripada makanan dan minuman yang halal kita makan. Berarti empat masalah dia. Pakon ék tapeubuet? Na nyang hana jeuet keu buet lam tuboh teuh. Putra teuma tanya, droe teuh nyang teupeu. Teupeu-teupeu jambe na tapajoh. Nyang hana lakée. Watée nyan ka rayeuk-rayeuk teuh. Hah? Oh, teumayak-mayak tajameun. Ha, mah teumayak-mayak teuh, ka lheueh tapajoh. Nyoe uroe nyoe meunyo teukeudi meutan taduri ureueng nyang lakée mah. Ha. Ai jameun meunyo reutak-reutak, bék lé tapeugah reutak ureueng droe nyang ka rayeuk-rayeuk nyan. Tingkat reutak lôn mantong. Nyang tanyoe nyang mayak-mayak, yue beuet, awak rayeuk-rayeuk, yah reukat. Minta raseuki. Yue meunoe bak geutanyoe, ka meunoe. Ngon ka minta raseuki lé. Nyang yue beuet geutanyoe. Ilôn meulasah lôn teungoh yue beuet, yue beuet Quran. Awak nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, ha? Nyang minta raseuki, payah mungken. Ha? Minta raseuki lam gampông. Hana ilôn teungoh, ya udeh barô, hana udeh barô, ya lôn beu, hana lôn beu, ya ulée rebo, payah tau. Ha, nyan tiwoe treuk ka na mudah raseuki. Putra ya ibu awak. Han tapajoh, ipo deh, iyo pajoh. Hék gob puwoe. Nyan na ka pajoh kupo keu. Payah pajoh. Puwoe bak jambé, puwoe bak timon. Ha, teupo, hom inan. Ha, ipuwoe umda. Ha, seutia that, ka awak beuet. Ha. Sayang, sayang geutanyoe beuet. Mai bi peue nyang mungken. Malam teungoh ka ita beuet lé. Nyan itanyoe payah tajak talakée meu'ah. Nyan teukeudi taturi talakée meu'ah. Jak peugah beugét. Meunyo hana ék tapeubuet. Na ureueng pakat, na ureueng inak muprang. Maté lam prang syahid. Meunyo na ata hana beres lam tuboh teuh, hai tamuprang. Ada rasa takut. Soe nyang ka yo nyang ka galak that keu maté, soe nyang hana yo keu maté. Watée treun gagah keudeh. Trok keunoe ka hana alasan, tinggai saboh udeh. Lagi ban cara itreun ho. Budé na ibeutreun. Aneuk tinggai ideh ateueh. Nyang keubeue buet peue, yo keu meuninggai. Watée treun nyang muprang, dong hana meupat. Timbak ho nyang mungken. Reuncana nyang muprang meunoe. Alasan syahid. Nyang ditangieng ureueng muprang-muprang. Hah? Teuntra pat jinie, awak timbak pat ilok kulam. Oh, watée trok keudeh watée, hék that muprang, rhah 40. Nyan cerita, hai cerita, cerita droe teuh. Ha, cerita droe sabe keudroe-droe teuh. Bahkan sampai lagée meunan kejadian. Tidak akan pernah kita berani melihat kematian kalau dalam tubuh tanyoe masih banyak kesalahan. Maka nyoe óh watée ka tajak lagée meunoe, tanyoe kon han ék tabeudôh taseumayang tahajud, na hana beres sajan teuh. Kon han ék tameurateb, kon han ék tameuseulaweuet. Kon hana galak geutanyoe pada kebaikan, galak geutanyoe dalam kebaikan. Tetapi di saat mau geutanyoe lakukan, selalu saja berlawanan dengan jiwa. Ada hal nyang peureulée geutanyoe peuberes balek, nyang katanya. Hai keu Ibrahim bin Adham meunoe, hana mampu tajak muprang, hana manfaat ileumèe nyang geutanyoe jak beuet, meunyoe tanyoe lam tuboh tanyoe na ata nyang hana haleue. Bèk na ata gob sajan geutanyoe. Ata droe teuh mantong. Man óh watée lagée meunan kan, hai tanyoe hana tacok ata gob tapeugah. Beutôi, alhamdulillah hana tacok. Tapi óh watée ata nyang tapajoh laén-laén nyan nyang hana tacok nyan, ka beutôi tanyoe hana tacok ata gob. Teutapi makanan nyang ata ibi-bi lé gob nyan ka teuntée. Nyang keujeuet, mak Imam Syafi'i hana geuteurimong seudeukah ibi lé ureuëng untuk keu Imam Syafi'i. Kan pernah dalam saboh seujarah. Mak Imam Syafi'i neumeukat. Hai neumeukat kueh gob. Di Meukah. Bak saboh uroe Imam Syafi'i mantong manyak ni. Imam Syafi'i mantong ubit, Imam Syafi'i mantong bayi. Óh watée geuteubiet geucok Imam Syafi'i keucil, geucok aneuëk neuh, neutitip bak ureuëng sampé rumoh. Kareuna teulat geuwoe bacut aléh pakon uroe nyan Imam Syafi'i grah, neuh grah that-that beutôi-beutôi grah. Jadi hana geutu'oh peuseungab lé ureuëng nyang ureuëng sampéng rumoh nyan. Ai geupike lé, kareuna geuteupeue lé Imam Syafi'i nyoe teungoh grah, geubi teuh ié susu. Geubi ié susu ureuëng nyang teumpat geutitip. Watèe geuwoe mak Imam Syafi'i ka geupeugah, Imam Syafi'i hai ka aman ka deungon. Dudoe geuceurita, kiban na iklik meunyoe basa tanyoe, na iklik sinyak meunoe. Na bunoe iklik hai Teungku hai, hai macut hai ubé raya hai moh hana kutong peugöt iman. Hana nodap, hana nodap paseungab. Ma bak dudoe pakai seungab. Rupa jih keurah hai. Ma kiban cara neupeugöt? Hai ka lôn bi ju ié su-su lôn keu gobnyan. Lheueh nyan ka barô teungeut keu. Oh, alhamdulillah, terima kasih. Geukhém lakèe terima kasih. Trok u rumoh. Watèe trok Imam Syafi'i u rumoh, ka jaga ni Imam Syafi'i. Geupaksa beumutah. Peue hana sayang keu aneuk? Sayang. Peue hana geuyakin nyang bahwa ata ureueng bi jih haleue, ié su-su gobnyan haleue? Yakin keuh. Meunyoe yakin pakon sit geujak peumutah balek, geuculok aneuk jaroe lam babah Imam Syafi'i, beumeuleuok Imam Syafi'i, óh lheueh geutung-tung Imam Syafi'i, beumutah beurôk. Meunyoe geuteupeue lé ureueng jih keucukôp weueh keuh. Berarti hana geuhargai pemberian ureueng lah. Hana geuhargai pemberian ureueng laén. Dudoe geupeugah lé gobnyan. Hai geumaku dudoe, dudoe geupeugah-peugah. Lôn, lôn usahakan dalam tuboh aneuk lôn nyoe, walaupun lôn gasien, lôn udeb serba kekurangan, adak jeuet aneuk lôn nyoe beuhaleue nyang na dalam darah jih. Hai dudoe geulakèe meu'ah, dan ureueng nyan pih muphom. Dan ureueng nyan pih geuakui, hana beungèh, hana sapeue-sapeue. Nyan sira, nyan keu geutanyoe. Jangan coba-coba memberi sesuatu kepada aneuk geutanyoe. Kepada diri droe geutanyoe, kepada ureueng laén nyang tasayang lé geutanyoe, bèk tabi ata nyang hana gèt. Nyan nyang peureulèe tacok di bak ceurita nyan putra, leubeh ihtiyat, leubeh hati-hati. Watèe ka ibri lé ureueng, tanyoe tateurimong, bèk sampai teupèh gob. Tetapi kalau seandainya geutanyoe tayakin nyang bahwa ata nyan halal, silahkan makan. Meunyoe geutanyoe ragu, berarti bèk tapajoh. Oh, na ureueng kheun. Nyang ka brat that. Lagèe-lagèe nyoe, lagèe nyoe suasana meunyoe han tatem pajoh ata gob bi, rahmat payah tapajoh ukeue-ukeue. Polom nyoe teungoh musém deuk. Jadi peue yo teukeudeuek, sampai maté, sehingga geutanyoe maté, peue yo teukeumaté iman ngon gara-gara han sép ibadat. Jiôh geutanyoe deungon taibadat keupada Allah. Jadi meunoe, bèk tapeusahat hop ngon agama nyoe. Bèk tapeusahat hop lé geutanyoe deungon nafsu teuh. Bèk tajaweueb deungon nafsu, bèk tajaweueb deungon galak-galak geutanyoe. Putra cit meunurot jalur agama. Man Nabi ka na jameun ipeugah. Dalam ceurita Nabi jameun na geuteurimong ruti ata ijok lé awak Yahudi. Na ureueng meuseudeukah ruti keu Nabi, ata Yahudi jok. Neupajoh Rasulullah. Nyan putra alamat ata Nabi pajoh. Kon geuyue teurimong geutanyoe. Nyan jeuet keu syariat. Jangan kita suudzon kepada orang lain. Meunyoe andai kata ata ibi lé ureueng geutanyoe berbentuk kueh. Itanyoe teutangieng nyang hana yakin ata nyan haleue. Ata nyan bèk taboh. Ata nyan bèk tatulak. Pakon? Teupèh ureueng lah. Teupèh ureueng laén. Ho tamé ata nyan? Na makhluk laén nyang jeuet pajoh. Tabi keu manok kan jeuet. Tabi keu binatang kan jeuet. Kan taboh. Tanyoe geujaga darah. Bèk meulawok-lawok. Ata nyang geubi lé ureueng, pajoh. Meunyoe teuka trok bak tingkat deuk, kon nyan geuyue pajoh, kon tingkat ata ibi lé gob. Si ata ibi nyang han jeuet cok ata gob. Meunyoe ka trok bak deuk keuneuk maté, bangké jeuet pajoh. Teuma peue tapajoh bangké, peue leubeh gèt maté. Hana gèt maté, leubeh gèt udép. Ka geupeuhaleue dalam agama, jeuet pajoh bangké meunyoe teukeudi geutanyoe ka beutôi-beutôi dikeuheundaki lé tuboh beuna maka én ukoran peutheun nyawöng, jeuet pajoh. Man peue tapajoh, peue bèk. Agama ka geuyue pajoh. Meunyoe han tapajoh, maté. Tapi 'oh watèe taneuk pajoh, hai theun lé tuboh teuh. Mulo-lo, nyan sama dengan leubeh brat lom. Bèk tapajoh. Artinya dalam agama nyoe, di saat ada kesukaran, pasti ada kemudahan. Ya. Cuman dia inan na dua boh pilihan. Ya. Antara bangké ngon makanan hareuem. Nyan nyang teuh nyang jeuet tapiléh. Bangké. Bangké na, u pih na. Tanyoe hanyot lam laôt meuteuk. Nyan nyang teuh tapajoh. Peue tapajoh bangké, ataupun tapajoh boh u bangké. Pakon u nyan na pôi. Gohlom seumpat talakée ma. Meunyoe bangké, hana lé pôi. Pôi, soe nyang cipta? Agama ka geupeuhaleue. Nyang peuhaleue teuh, Bangké geupeuhaleue. Meunyoe nyoe meuta ata gob hana haleue lom. Hana jih surah meukarat jeuet pajoh ata gob. Ha. Darat, oh. Darurat. Ha, sehingga jak cok ju leumo-leumo barang kapo. Sie aju ilée peugöt meukarat. Ha, man teuh meukarat kiban? Cok ata gob. Hanjeuet. Ha. Kah apa beudôk deh? Ha? Wallahu a'lam. Putra lom. Jadi kana gurée meukeue, masalah tanyoe watée tanyoe lahé kana tajanji ngon Allah. Tanyoe akan tanuruti peurintah Allah. Ya. Jadi, lagée aneuk kafé nyan, na janji, lagée janji, nanti lahé aneuk kafé. Na kafé. Saban, eh? Saban, eh. Mak kana dia kafé? Ma ai kafé. Iji kan ngalop. Ma ngon yah ai kafé. Iji la dai debu. Nyang peukafé jih ma ai. Berarti na di perjanjian. Deukadi meunyo tareumpok cu aneuk kafé tapuwoe keunoe jeunieb. Bayi tacok. Ataupun meunoe geuhuköm jih keu Islam. Inoe jeunieb na muwét-wét kafé ulu saboh. Nah. Baroe pôt. Baroe pôt na kafé ulu saboh nyang keu jih nyang na mumé. Kalau tapareksa rata lungki hana nyang mumé, nyang na mumé jih. Singoh beungoh meurumpok dan namiet saboh. Ka lheueh tapareksa si hana ureuëng nyang mumé. Nyang na si kafé nyan baroe seupôt. Berarti kheun ureuëng ramé-ramé nyan aneuk jih. Mai si ka hana doh. Tapeurayeuk ta aneuk nyan lé geutanyoe. Tacok tapeurayeuk lé geutanyoe, tabi bu lé geutanyoe, tabi ié lé geutanyoe dumpu. Óh watée ka rayeuk jih ka balek, nyan jih geuhuköm Islam. Geupeuikot di ateueh nanggroe. Hana payah. Nyan dalam mazhab Syafi'i hana payah. Maka jih dibesarkan dalam kehidupan ureuëng Islam, berarti rayeuk jih nyang jiteupeue jih, ha, begitu rayeuk jih ka ingieng ju meulasah hana yue gereja. Ha, ka ideungoe azan. Ha, meunan geuhuköm. Meunyo teukeudi mantong maya ai, ha, jih nyan hana tapuna, hana salah ai lah. Janji teutap. Man jih dudoe hana itepati janji tho. Buet mai. Nyan hana meucéh awaknyan. Meugeutanyoe pih meunan huköm. Ha, kalian peugah Nabi, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Mandum aneuk nyang lahé dalam dunia nyoe inong agam. Aneuk barangkapo nyang ban lahé dalam dunia nyoe mandum geuhuköm suci dalam agama, artinya bebas tanpa dosa. Sehingga aneuk nyan barô bermasalah, soe pun masalah jih, illa abawain. Kecuali orang tuanya lah. Yumajisani. Nyang tukang peumajusi aneuk nyan. Dan tukang peuyahudi aneuk nyan. Artinya, karena didikan orang tua lah sehingga aneuk tak tahu agama Islam. Berarti awaknyan meunyo teukeudi maté gohlom balek, mantong kira gohlom isi, mantong syeuruga. Aneuk kafé nyan, aneuk kafé nyang maté teungoh bayi, nyang meuninggai teungoh bayi, syeuruga. Aneuk miet lam syeuruga teungoh wék-wék keudroe. Hana kira zina. Teuh? Hana kira zina karena hana. Ha, hai, peue tapeugah zina, mama nyang teumitoh dah zina. Ngurot droe sah, ha? Aneuk zina meuninggai lam syeuruga. Na ureuëng ka meuzina. Lahé droe aneuk miet, lheueh lahé meuninggai. Bahkan ka meuninggai, ipoh. Lagée tadeungoe beurita-beurita lagée nyoe, lam syeuruga jih. Nyang hana rôh lé dalam syeuruga, artinya ka payah na peurhitungan. Hana rôh barang-barang kaho ka mulai ikot persidangan. Nyan reuta-reuta geutanyoe. Nah, itu ka balek tu. Meunyoe aneuk miet nyang ban lahé nyang gohlom balek meuninggai, nyan jih teungoh uroe kiamat syeuruga. Nyang geukheun aneuk miet an sibyan nyang tamong dalam syeuruga, nyan jih keu tho, toh ma toh yah teungoh lam syeuruga. Ubena ureuëng agam yah jih mandum. Ubena ureuëng inong ma jih mandum. Pakon meunan? Meunan neupeugah lé Allah. Ha, tambah ureuëng kan peureulée teuka aneuk miet dalam syeuruga kan galak keu aneuk miet. Nyang keu nyan, nyang keu nyan aneuk miet dah. Mandum ma jih. Ban deungoe. Dah ubena ni sabe-sabe na rayeuk jih. Ha, ban tu nyang tirayeuk jih hôi jak lom. Ka payah tain-tain tu, hana. Ha, hana mubah lé. Jadi aneuk miet nyan na saboh golongan nyang geuboh nan aneuk miet nyang usia jih nyan, ha, peue nan ni, en ukuran galak ureuëng mandum. Ha. Hana jeuet keu masalah ngon ureuëng. Sabab aneuk miet nyoe ka geubagi lhèe boh tingkatan. Nyan ban lahé jih nyan lagèe bungong. Umu 7 thon sampoe 10, nyan jih jeuet takeungon. Dari 10 sampoe 15, meunyoe kon jeuet keungon, jeuet keu musôh. Ha, ka payah tameureuga-reuga musôh. Meunyoe ka balek. Ha, meunyoe ukuran manyak-manyak, nyan jih nyan keuteunangan, raihan. Mandum galak com jih. Óh lheueh nyan, i ateueh nyan, antara teman dan musuh. Kiban teman ka jeuet teumiyue. Umu 7 thon, umu 6 thon ka jeuet teumiyue. Ka cok pulan that. Cok pulen that. Tapi até han item hana beungèh dalam. Pakon? Mantong antara-antara. Ha, 15 thon ateueh nyan dua macam. Meunyoe kon jeuet keungon, ka keu musôh nyan ka pasti-pasti. Kon jeuet musôh ngon geutanyoe. Watèe hana item ibadat, meukarat geutanyoe ureueng chik. Ka deh. Itu, Gurèe. Menyangkut asal usul makanan bunoe, Gurèe. Meunyoe memang tasalah jih, Gurèe, ka sang. Ha, ada buah baju lé? Bèk tapajoh. Ka jameun ka lheueh geupeugah hadza zaman sukut. Ilzam fil buyut. Waqna' bil qut. Hatta an tamut. Nyoe zameun iem. Bèk lé peugah sapeue. Iem jih mantong, peugah nyang peunteng-peunteng mantong. Ilzam fil buyut, bèk jak saho, kurong droe rumoh. Man peue tapajoh, peue atra nyang na pajoh, peue nyang na mudah pajoh, sampai pajan meunan, hatta an tamut, sampai meuninggai. Bèk tateubiet geutanyoe u luwa, keucuali janazah tanyoe ipeuteubiet lé ureueng. Göt deuk daripada hareuem. Göt deuk daripada tajak pajoh ata nyang riba. Sabab riba nyan hareuem cit. Göt deuk daripada meuurusan ngon ata syubhat. Hai teuh ata syubhat. Ata tanyoe pih nyoe, ata gob pih nyoe. Hi, hi. Bacut-bacut taho kan? Ha, tengok gadôh honda, dia gudé, hi honda tengok, cok ju. Ha, nyoe sah honda gudé nyoe, mana peugah. Ha, sabab hi, hanjeuet. Hanjeuet di geram tu, nyan na tamita. Beutôi hana beutôi na tamita. Maksud pemberian dari negara, ambil lagi contoh PKH ya, hana dapat asal usul. Ha, peugah beda pajoh. Hai, PKH nyan peue hana teupat pasal usul PKH nyan, pajak lonte inan. Pajak minuman inan. Ha, pane na péng abu jak bri keu geutanyoe. Dah presiden jai bak peubloe tanoh ya hai jak jok keu ureueng. Lom. Lom na. Awai baru jih na, meuta na uma na. Ha. Enteuk deukadi peugah. Ha, alhamdulillah, nyoe ka lheueh tabantu. Ha, ka lheueh tabantu dayah pulan, ka lheueh tabantu seumeujid pulen, ka lheueh tabantu ureueng gasien pulan. Ha, ai alhamdulillah, ka ibantu, ka diarahkan. Tapi nyang ka tabui jih. Hana jak peubloe lampôh sawét ya hai. Jak jok keu ureueng. Jak jok keu seumeujid. Ata droe keudroe teuh. Hana icok keu jih mandum. Ha. Ijok u tanyoe bacut. Teuma inoe tangieng meunoe. Nyoe ngon kon hom droe tapi nyang kalon droe nyang rasa. Ureueng lé nyoe teupeugah meuratéb trép-trép hai. Teuma. Sudah beulang kartu ka karu ngon rumoh ju gurèe. Nyang keu nyan. Ha, nyan lagèe meunan kiban. Na ayat. Na ayat kalau tabaca-baca sabe-sabe, ya, nyan bak ayat nyan tadi. Meuntri teukeudi tajak tapulang kan bèk tateurimong ini tu, bèk tacok jua tanya na. Kamoe karu ngon ureueng rumoh, karu ngon keuluwarga, karu ngon aneuk miet. Hai karu siat dang-dang meuninggai, bah karu keudeh. Teuka meuninggai ka hana karu lé, ka hana jak kueh jeurat-jeurat teuh. Jak boh batèe-batèe jeurat. Susah memang. Tanyoe udeb uroe nyoe, udeb dalam keadaan susah. Nyang meusti dan mita ureueng untuk mendapatkan kartu nyan, daroh geutanyoe, ureueng mita makanan keu ureueng nyan. Kiban? Di tanyoe sira tokoh gampông di. Kado daleh ureueng nyang meureumpok kartu ata nyan. Ya. Simat taloe aju. Murah rakyat. Ha, simat bajôh sipèh taloe. Siduek keudroe. Ho, meucut taho ju inan. Ha, tahu nyang teuka meudebat, ada orang meudebat. Tengok uroe kiamat tu. Tahu-tahu nyang geuhôi lé Allah Taala. Ha? Ha, meunan teuka ka geuhôi, i pulan. Pulan bin pulen. Ka trok keunan. Ha, pakon meunan ikah? Oh, taijok sijih, pat jih. Ha, pun harôh tanyoe singoh taeu kan. Ha. Brat payah talolo. Nyang ka beutôi cit, nyang ka beutôi cit bak inoe lé taduek. Man ho tajak. Bèk beukat lôn, ilôn hana cukup duit. Nyan teuh kana peugah, ha, ini na jeulaih lagèe jak tanyoe oto kan, ini gampông. Ha. Meunteuk teuka di na ureueng tanggong jaweueb nyoe, kujak cit. Lôn ka jameun ka kupeugah sigohlom na dayah nyoe, cit nyang bak ureueng nyoe. Até bak halte. Nyang paih tapeugöt gampông barô keudéh bèk lé inoe. Reuncana nak cuh, nak peugöt gampông bak kubu Abon. Ha. Bak kubu Abon keudéh watèe peunceuek, reuncana keudéh jak duek watèe nyan, 5 thôn nyang ka u likôt, 7 thôn nyang ka u likôt. Tanyong lewat nyoe, soe keuchik? Lôn. Lôn kulakèe duek keuchik, lôn keuchik, lôn kuimum. Yue daftar, soe nyang tem. Itu tibal, neujak droe nyoe lé gurèe. Ha, oke, kujak u likôt. Ha. Hai meunoe hawa teuh kan. Oh, aman aju meunan, tapajoh peue na mudah aju inan kan. Ha, cuma nyoe hana tajak lé. Pakon hana tajak? Meumasalah aneuk miet nyoe. Ureueng nyan hana masalah sapeue. Ha, sabab jih untuk ureueng tulah nyan na tingkatan-tingkatan droe, artinya na ureueng nyang geubri ureueng tulah, na ureueng nyang geubri ureueng tulah, meunurot ureueng. Ha, nyang geupeugah droe keu, ha, bak masalah bab droe akan geubicarakan secara panjang lebar. Ha, nyoe uroe nyoe lé geutanyoe. Ha, nyoe ngon tajak nyoe bacut-bacut, tadeungoe bacut-bacut. Paleng kureueng meunoe, ka han ék taubah, berarti geutanyoe ka tateupat masalah, ha? Ha, berarti nyoe masalah. Teuma tacuba bacut-bacut. Tapeubutôi bacut-bacut. Ubé-bé mampu teuh. Ha, nyang bèk rhot geutanyoe, nyang bèk geutanyoe maté dalam masalah hana pernah tapeurbaiki. Nyan kesalahan besar. Ha, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Ya Rabbi salli.